gal a un turdio o bucaliga. Kingu buliga a un turdia. Si soko tulu shamara ku fasi so sin kamisi nanti isili, nati isili. Tulu shamara ku bufasi. Bu papia, una papia sin kelsin. Tulu nobi ke kuna papia. A bucaliga si soko, a bucaliga. Bumi si dal volta, ma buka pudi. Buka pudi de volta. Si soko abo dentro bubu si propi kuma busta incurolado. Bu sentri pa ku parei. Consiliu kun na dawa os li. Ipo bo bil sumi so bil bo bil sumi si levale en consideration bu levalo en consideration. Si soko, si bujiru. Si bujiru. Si bujiru si soko. Buna keta bu marca data de eleições presidenciais. Si bujiru. Ina visau. Que gentes que tem purou, que nem purou si soko. Que gentes que nem purou, ena falou bati governo. Si soko, que elas can gostar de bo. E can gostar de bo si soko. Si soko, nada garantia a os li, pa todo mundo obi. Nada garantia li, a os. Si yuzi gine, gentes que na jubin li. Nisi utu gentes na bimbi jubé direto. Si soko, nada garantia li a os. Boia, pa butira só, pa butira un papel, carta, pa bu fala pa faci decreto, pa lei. Si 9 ore, 9 10, 9 un quarto, buna cai. Buna cai. Nada vai garantir, buna cai. Na garantiu es un consiglio que na dau. Si bu seta, keta. Si soko keta. Si soko dentro de bobo civico, bu sten curalado. Bu sten tre pa i parelli. Si soko so un exemplo que na tiro. Canto dintes que bu liga. Que bu papie quel. E casta bu. E canto. Mpuntou si soko. E canto, eles canto. Bu puri conta aquela. Ma bobo civil. E gintis de perto civil. Mbo, e de li kinta para. Para dar conselho. É conselho que nadão. Se bu giro. Que tá. Se bu gintis que está perto de bo cana misto obes. E ninguém bo escaia. O camis não mobil. É que não contou sim. Porque eu tá falando. Minta ladra. Não tá ladra. Não sou ladra. Tudo bem. Mas. E tem um provérbio que tá falando assim. Mas quem te avisa um amigo é. Si soko que gente que na pinjoti pabu duruba governo. Si soko, pera un conto un cosa. Boy, su fasi so, mo fala so pa fasi ki decreto. Te pe kabale. Abo propensi la buna kai. Te pa kabale ki decreto buna kai. Kaba ki decreto kana ten efeito. Usi pa bien ke buna kai. No assembleia que na manti firme de kila kana kai de. Kila kana kai. Aquilo lá, ele nós. A nós que vota, povo que vota. Para aquele gente que está lá para representar, né? Canacai. Se você duvida, se você duvida, se você duvida, põe a prova. Se você não garantir.